Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та у Гозойты Махар. Чысыл лӕппуйӕн Мӕскуыйы инновацион центр Сколковойы сарӕзтой сӕрмагонд протез. Сывӕллонӕн хъыгдард у йе нӕниздзинад. Уый тыххӕй йӕ бахъуыд ацы специалисты ӕххуыс. Цы низыл фӕтых, уый стӕмыл нымад у. Рабӕрӕг вӕййы 30 минӕй ӕрмӕстдӕр иумӕ. Махарӕн хъыгдард баййӕфта йӕ рахиз къух. Архайы ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕнгуылдзимӕ. Афтӕмӕй райгуырд. Фӕлӕ нырыккон технологиты руаджы сывӕллонӕн йӕ къухыл сырӕзын кодтой фондз ӕнгуылдзы. Медицинон специалисттӕ йын сарӕзтой ног къух. Суанг ма лӕппу йӕхи цавӕр хъуыд, ахӕм. Ныр цух ницӕмӕйуал ӕййафы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Чысыл Махарыл цыппар азы цӕуы. Фӕнды йӕ суӕвын зындгонд хъайтар ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ у цӕрдӕг ӕмӕ куыстуарзаг сывӕллон. Махарӕн йе нӕниздзинад у хъыгдард. Ис ӕм синдром Поланда кӕй хонынц, уый. Стӕм низыл нымад у. 3000 ноггуырды хсӕн рабӕрӕг вӕййы ӕрмӕстдӕр иумӕ. Ацы низ сывӕллонӕн бахъыгдардта йӕ рахиз къух, ӕртӕ ӕнгуылдзы ӕмӕ йӕ рахиз риу. Ацы аз Махарӕн скодтой армы протез. Гӕнӕн уыди мӕ къахӕнгуылдзтӕ райсын ӕмӕ скӕнын операци къухӕнгуылдзтӕн. Фӕлӕ мах уый ну, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд уыцы хабар. Мӕ дарддӕр агуырдтон, мӕ Инстаграмы ссардтон компани Моторика. О, уыдон аразынц активон протесттӕ. Мӕнӕ мын ахӕмтӕ махӕн цавӕр скодтой. Ныффыстон сӕм, радтой мын дзуапп, куыд цы мӕ байдтам архайын, уый фӕдыл. Арвыстам сӕм къухы къамтӕ, ам дохтыртӕм бацыдыстӕм. Ӕмӕ иумӕ архайдӕй нын рауад ӕмӕ мӕнӕ скодтой нын къух. Ацы хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис Социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайады фӕрцы. Протез сарӕзтой Мӕскуыйы раззагдӕр центр Сколковойы 3D-принтеры руаджы. Йӕ аргъ 120 000 сомы у. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ хъӕудзӕн ивын. Махарыл аст азы куы сӕххӕст уа, уӕд та протез баивдзысты ӕппӕты нырыккондӕрыл, бионический кӕй хонынц, ахӕмыл. Чысыл лӕппумӕ протез аразджытӕм уыд иу курдиат. Йӕ уарзон мультфильмы хъайтар киборгы къухы формӕйы хуызы куыд уа, йӕ фӕнд ын сӕххӕст кодтой. Рӕстӕг куы рцыди, уӕд нӕм ӕрбадзырдтой мӕ нын загътой, мӕнӕ уӕ къух цӕттӕ у мӕ йод мӕ йод уӕ хъӕудзӕн ӕрбацӕуын. Тынг ӕхсызгон хабар нын уыди, балхӕдтам билеттӕ мӕ хӕдтӕхӕгыл атахтыстӕм Мӕскуымӕ. Фыццаг хатт ын уыди, тынг цин кодта. Ӕмӕ бацыдыстӕм сӕм, нӕ къух нын радтой. Иу бон нын уыди реабилитаци, бацамыдтой йын, куыд архайын хъӕуы. Ӕмӕ нӕхимӕ рацыдыстӕм. Афтӕ тынгӕй нӕ хъуыды кӕны нӕ йын ӕнгуылдзтӕ. Йӕхи дары иннӕ сывӕллӕтты хуызӕн. Фӕлӕ йын ацы къух куы фӕзынди, уӕд загъта, куы сыстыр уон, уӕд мӕн фӕнды суӕвын супергерой. Ма архайдзынӕн ма, чи зоны, адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕндзынӕн, загъта. Гозойты Махар йе мбӕлтты хсӕн ныр цух ницӕмӕй ййафы. Цырд лӕууы алырдӕм дӕр, хӕдзары та алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг, бинонтимӕ хӕлар. Что ты можешь сейчас сделать? Сейчас, ну, хвататься сейчас. Стало легче? Да. А раньше как было? Раньше, ну, так себе неплохо. Как бабуле помогаешь, расскажи. Ну, ей всегда несу очки. Целую ее всегда. Обнимаю. Я хочу стать человеком-пауком. Почему? Потому что я люблю паутину. Скоро я буду ходить в школу. Ага, хочешь пойти в школу? Нет. Почему? Потому что там сложно. Къухы протез нырма бон дыууӕ сахатӕй фылдӕр дарӕн нӕй. Уыимӕ ма йӕ нӕй хуылыдз кӕнӕн дӕр. Арӕхстгай ӕвналын ӕм хъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ.